Ntuj thaum ub ces lub ntuj tsim ces lub teb xeeb, ua cas tsim noob neej los rau lub ntiaj teb no ces tsim tau ob niam txiv Hmoob los ua neeg rau lub ntiaj teb ces no 12 haiv neeg nqis los ua neeg rau lub ntiaj teb ces ob niam txiv Hmoob nyuam qhuav muaj ib tug tub xwb, muaj ib plab me nyuam xwb ces dab tsov hlob hlob ces twb muab ob niam txiv tom tuag tas lawm ces tshuav tus me nyuam ua ntsuag nrog luag ntiaj teb tib neeg nyob txom txom nyem, niaj hnub mus sau taws coj los pauv luag ncuav pias noj xwb, mus pw nram qhov cav sau luag plaub qaib coj mus, plaub npua coj mus ua chaw pw ces luag hu ua txiv nraug ntsuag plaub qaib no xwb. Ces txiv nraug ntsuag txom txom nyem ces txiv nraug ntsuag kuj tus zoo zoo nraug ho tawv muag nyias nyias ho me ntiv tes ntiv taw puv nto ntsis plaws tab sis txom txom nyem tsis muaj dab tsi hnav, npua dag nyog npog yij xwb. Rub ntawm xub ntiag coj mus vov nraum caj tw los ntawd tawm, rub nraud los vov ntawd los caj tw tawm. Txiv nraug ntsuag txom txom nyem ntsu kauv hnav ces muaj ib hnub ces nom tus tub txawm tuaj hais tias, Ntsuag, koj nrog kuv mus yos hluas nkauj yom? Ntsuag hais tias, Au, nom tus tub, kuv tsis nrog koj mus os, kuv twb tsis muaj ris tsho hnav, kuv tseem nrog koj mus yos hluas nkauj, kuv tsis mus. Ces nom tus tub hais tias, Mus xwb, hmo no kuv tuaj lig kuv tsis tau luag, tsis muaj neeg ua kuv luag, hluas nkauj nyob deb, koj cia li nrog kuv mus xwb. Ces hais li cas los Ntsuag tsis mus, hais li cas los tub nom yuav kom mus xwb. Ces nom tus tub thiaj hais hais ces txiv nraug ntsuag mas thiaj tau mus lauj. Ces ob tug mus txog tom txiv huab tais Phaj Nyas tus ntxhais ces ib tag hmo nyob lauj. Cia txiv nraug ntsuag mus zaum hauv qab lawj ces nom tus tub txawm nce mus nrog nim no huab tais tus ntxhais tham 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 ib tsam qab yuav qua ces nim no txiv nraug ntsuag tias, Nom tub, tsis coj kuv rov mus pw no no kuv yoov tom tom kuv li os. Huab tais tus ntxhais tias, Ua, es koj tuaj koj coj txiv nraug ntsuag tuaj pob. Wb tham ib tag hmo tav no ntshe koj no vwm dab ntub es koj lam ua npau suav xwb. Rov qab tham tham ib me ntsis txiv nraug ntsuag rov tias, Nom tus tub, tsis coj kuv mus pw yoov tom tom kuv no ho. Ces Ntxawm hnov dheev ces Ntxawm hais tias, Ub, koj coj txiv nraug ntsuag tuaj tiag. Koj cas yuav coj txiv nraug ntsuag tuaj koj tsis coj los pw hauv tsev? Kuv txiv sam yog huab tais lawm, tus muaj nyiaj los kuv txiv hlub, tus pluag los kuv txiv hlub, tus tuag los kuv txiv hlub, me kab me ntsaum me nas me noog me xyoob me ntoo nyob ntiaj teb no tag nrho kuv txiv hlub tas, kuv txiv thiaj nyuam qhuav tau tus nyuag huab tais. Koj coj tuaj no koj tseem tsis coj tuaj los pw saum tsev no koj tseem coj ntsis kuv txiv hnov mas kuv txiv tseem tsis txhob mus qw xa wb pob ntseg pauj tas li os. Ntxawm sawv tsees tuaj kab teeb sab ntuj, txiv nraug ntsuag zaum tib pob hauv qab lawj yoov muab tom tom ho, ko taw mas ntxhiv tsis ntxhiv ho, tes taw yam haum vaj ho, ib tug mas ceb ceb muag ces Ntxawm ya ntxiag tuaj txog ntua ces Ntxawm muab dej los ntxuav txiv nraug ntsuag tas nrho, Ntsuag, cas tuaj tsis los tsev nyob no? Muab dej ntxuav Ntsuag tas ces Ntsuag dawb dawb ces Ntxawm ya ntxiag mus muab kiag Ntxawm tus nus cov ris tsho los rau Ntsuag hnav tas. Ntsuag tus zoo zoo nraug plaub dub dub yam laus noog dub, ob lub qhov muag dub dub cov hnia dawb dawb ho muaj muaj cag ces Ntxawm nyiam lauj. Ntxawm tias peb mus pw saum tsev no ces coj txiv nraug ntsuag mus pw ces Ntsuag pw tim phab ntsa, Ntxawm pw sab, nom tus tub pw nraud. Ntsuag tias, Ub, luag yog nom tub cas luag tau kov hluas nkauj mis os, yus txiv nraug ntsuag tsis tau kov mis. Ntxawm, Ces kuv pw nruab nrab tsam ib ntsis kuv txiv hnov mas peb tuag li. Ces Ntxawm sawv los pw nruab nrab ces nom tus tub hais tias kom Ntxawm tig xub ntiag rau tom nom tus tub. Ces pw ib me ntsis ces Ntxawm saib nom tus tub mas tus niag plaub hau caws caws ho, niag pob ntseg yog pob ntseg nyuj ho, niag txiv caj ntswg yog yam lub niag txiv qos npua, niag qhov ncauj nees. Ntxawm ntsia txiv nraug ntsuag zoo zoo nraug duav nqia nqeb ces Ntxawm tig loo rov mus puab kiag txiv nraug ntsuag sab khawm nkaus txiv nraug ntsuag ces, yog nom tus tub tsis zoo siab li. Ntsuag, wb mus tsev Ntsuag. Ntxawm tias, Koj muaj tsev koj yuav mus koj mus koj, Ntsuag twb tsis muaj tsev, Ntsuag nrog kuv pw kaj ntug Ntsuag mam los. Hais ces txiv nraug ntsuag thiab Ntxawm nkawd pw kaj ntug ces Ntsuag los ces nom tus tub tsis txaus siab lauj. Nom tus tub hais tias, Tam tseeb, ua cas tseem yuav mus coj nyuag tsov tom ntsuag plaub qaib ntawd nrog yus mus yos yus tus hluas nkauj es hmo no hluas nkauj tseem nyiam nws lawm tseem tsis nyiam yus. Tam tseeb, chim tas npaum no muab nws ntxias mus tso kom lawv muab nws tua pov tseg lauj. Ces nom tus tub ya ntxiag tuaj hais tus tub nom, txiv nraug ntsuag mas thiaj yog tus tub nom, nom cov tub mas tsis tsim txiaj na. Ces ya ntxiag tuaj hais tus tub nom tias, Txiv nraug ntsuag, koj nrog kuv wb mus ua luam es koj ris kuv nra ntaub no mus, yog hais tias mus muag tau cov peev ces kuv yuav, muag tau cov paj ces koj yuav xav. Coj cov paj los mus rau koj them nqi poj niam xav, hluas nkauj nyiam koj, koj tsis noob neej xav. Ntsuag hais tias, Tsuav yog koj hais los mus kuj mus tiag, ua koj qhev los tau ntag, kuv xaum ua qhev tso. Nom tus tub tua rau ib nra ntaub txij nkaus taub hau ho, tis ib txoj hlua khiab xwb qwb tag nrho tseem tis hlua khiab hauv pliaj huv ces Ntsuag los ris nra ntaub ces sawv peb hauv caug tsis tau ces Ntsuag tias, Koj phem heev kuv tsis ris lawm. Yuav mus muab ntau tag npaum no rau kuv ris. Ces no tus tub tias, Pog yawg mus ua luam ces ris hnyav no mus ces mus ib ntsis ntsib neeg ces muag mus muag mus muag mus thiaj tau nyiaj ntau los as. Ua yog los, tiam sis mus no saib txhob yuav dab tsi ntxiv lawm. Tsis yuav li tiag. Ces txiv nraug ntsuag, yog hais tias koj yuav saib koj ris koj lawm, kuv tsuas ris nra ntaub no xwb lauj. Ces no tus tub mas tib tug me ua tuam los pav ho mus kev mas nrig rab me pas khov xyov khov xyov xwb ho mus yam tus me nom lug. Ces txiv nraug ntsuag ris nra niag ntaub mas sawv peb hauv caug mam li sawv tau. Ces hauv caug hauv caug tshis tas mas mam mus ces ob tug mus txog pem qaum tsev ntsib kiag tus pog thau nplog. Nqa kiag tus niam nab raj kub sai, niag nab luaj nkaus raj dej chev peb vog los tias, No tus tub neb mus dab tsi? Wb yuav tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los niam pog thau? Kuv tab tom coj kuv tus nab no mus nrhiav cov pas dej uas muaj muaj ntses es kuv yuav tso ntes ntses. Ntsuag, wb yuav yom Ntsuag? Ntsuag tias, Ho yog, kuv twb ris tsis tau, koj yuav ntshai koj ris ua. Ntsuag, ib txoj kev wb mus no mas muaj ib lub pas dej mas koj tsis tau mus dua. Ntses mas coob tsis coob na, pas cas pas phiab pas mooj pas xoo pas yuais nyob hauv mas nkag tej txheej mas tso plhuav tus nab no mus ntes. Tej pawg luaj tej pawg pob kws ces koj nyob ces kuv mus hu lawv tuaj yuav ces tau nyiaj los yuav poj niam rau koj tiag. Ntsuag tias, Yog koj pom muaj pas dej yuav koj kuj ris, kuv yuav kuv ris. Thaum los tau peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau tus nab ntag, pog thau daus muag kiag rau, fiab kiag tau ib lub tawb ntim kiag rau tus nab muab khuam kiag rau Ntsuag ris thiab. Ntsuag tias, Ho, yus kuj yuav phem ua luaj li, nom tus tub, yuav tsim tus tub no ua luaj li. No ces nom tus tub twb tsis paub thiab lauj, ces ris kiag tus nab mas mam nkag mus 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 txog pem toj siab teb xyw os. Tawm plaws rau ib lub dawm kho siab zim ntsib kiag tus yawg pog thau nqa tug niag dav mas loj tsis loj luaj xub yib ho, lub niag qhov muag luaj tais phiab, niag taub hau luaj hub liab los ntag lawm. Niag dav mas niag kaum yog kaum noog pob ntseg miv los ces, Neb mus dab tsi nom tus tub? Txiv nraug ntsuag, wb yuav tuaj mus ua luam. Ua neb mus luam, koj mus dab tsi? Kuv tab tom coj kuv tus dav no mus nrhiav cov hav txiv vaj khaum daj haum vaj noog roov noj thiab nquab ntsuab thiab nyuag nas nyuag noog noj, tso kuv tus dav no nplawm mas, ha, yog nas noog poob pawg lug mas khaws tau tsheej pawg muag xwb tiag. Txiv nraug ntsuag, wb yuav yog? Ntsuag tias, Ho yog, kuv twb ris tsis tau niag dav koj niag taub hau luaj hub liab qhov muag luaj tais phiab thiab tseem yuav dab tsi thiab. Txiv nraug ntsuag, koj tsis paub, txoj kev wb yuav mus no koj tsis tau mus dua. Hav zoov nuj txeeg os, haum vaj noog roov mas ya nroo ntws ho qaib qus qua ruag, nraj yig lauv tsaws mas quaj zeev nthe ntws. Wb mus txog hav txiv vaj khaum daj ces kuv tso nplawm ces koj nyob ces tej pawg nas tej pawg noog ces luag tuaj ces khaws muag ces yuav nyiaj rau koj yuav poj niam xwb las. Yog yuav saib koj ris koj lawm, kuv ris tiag. Tshwm kiag peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau niag dav thiab ntag, fiab kiag tau lub tawb nog kiag rau Ntsuag ris thiab. Ntsuag tias, Ub, cas koj phem ua luaj li, twb tias koj ris koj no ne, tsis ris tsis ris no xwb ntag ces mus ib chim nqis plag toj tag nrho txog hnov dej nrov nrov nrad ntag lauj, ntsib kiag tus yawg pog thau nqa tus niag thais liab mas loj tsis loj, noob qes luaj plhau taub ho plhu xiav lus ho caj npab ntug qas nthoob ho plhu mas xiav lus cuag thawj liab ho hniav mas dub nciab cuag hniav puab thawj li ntag lauj. Ces niag no, Koj mus dab tsi los? Nom tus tub, neb tuaj mus dab tsi? Wb tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los? Kuv tab tom coj kuv tus liab no mus yos dej txiv na, kuv tus liab no mas dej txiv mas, txiv mas qab tha thiab mas com thiab, txiv mas ais paum thiab mas kiab mas huv mas. Qhov twg koj mus de tsis tau ces koj tso kuv tus liab no mus de puag tom qhov cov txiv loj loj zoo nkauj mas tej pawg txiv tiag khaws. Koj puas muag? Muag xwb. Ntsuag, wb yuav yog? Ho yog, kuv twb ris tsis tau, tseem mus yuav, koj yuav ntshe koj ris. Ntsuag ne, koj tsis tau mus txoj kev wb yuav mus no mas luag cog txiv xyoob txiv ntoo txiv mab txiv mas qab tha mas com mas ntau tsis ntau lauj. Yog wb yuav kiag tus liab no mus de mas tej pawg txiv xwb mas nyob muag xwb tiag. Yuav kuj yuav, yuav koj ris, kuv yuav kuv ris. Tho loo peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau niag liab, hiab kiag tau lub pob tawb khuam kiag rau Ntsuag ris thiab ces Ntsuag tias, Nom tus tub, koj phem dhau, koj tsis ris thiab mas koj tuag zaum no ntag. Tsuag mus txog nram pas dej nrad ces wb tso nab ntes ntses nrad ces kuv mus hu lawv tuaj yuav xwb tiag. Ces Ntsuag tias lam ris, Ntsuag maj mam nkag nkag tes taw los av tas ho caj qaum mas ua paug viag lauj, caj tw mas ua paug viag mus txog nrad ces tib lub pas dej loj tsis loj lauj, lub pas dej mas kawg nkaus qab tsua qaum tsua mas ntshai muaj peb plaub ias taj mas txoj hauv mas pam phiab pam cam pam mooj pam yuais mas laim ua ntshua pem niab mas nom tus tub dhia rau qab pas dej npuaj teg luag ib zaug tias ntshai yuav tau nyiaj ntau heev lauj. Ntsuag, wb tso ntes mas tso tus nab ntes mas koj nyob qhov no zov na, kuv mus hu lawv tuaj muag. Ntsuag tias, Nom tus tub, niag nab no yuav lam txawj ntes ntses na, tso ces tsis khiav xwb las. Li txawj ho mus hais dab tsi li ntawd, yog koj tso saib koj lav, kuv lav kuv tiag. No ces nom tus tub tso plhuav nab.